Grabe pa kanu ng bata. Kayot-kayot, Hi. Hi. Dami ka, hindi. Ay, duro ka na. Ano lang, bago? Eat pa si Ashley pa. Eat pa, Ashley pa. Eat pa, Ashley. Ashley, oh. Bye. Madrink po. Balik na yung tubig. Balik. Kamay ka na, hindi lang ha. Malungit ka na. Aw-aw, mako na aw-aw. Aw-aw, malamay. Naintindihan, naginakbal ka pa. Yes, I am. Babay na kay ano? Babay na kay Bibi. Babay. Bye-bye, Bibi. Bye-bye, Bibi. Bye-bye. Bye-bye, Bibi, oh. Bye-bye. Bye-bye. See you next time.